Il n'est pas vrai qu'il suffit de porter à l'oreille une conque de lambi aux roses nacrées pour entendre les rumeurs de l'archipel. On n'y perçoit que musiques indéchiffrables et douleurs inapaisées. Celles-ci jaillissent du tout monde, de l'Afrique Guinée à jamais perdue, de l'Europe, implacable vigie qui n'a de cesse de ricaner avec tant et tellement de hautaineté. D'autres terres aussi dont j'ai peine à prononcer les noms et à imaginer l'étendue. Il n'est pas vrai non plus que l'immense houle née des cyclones de septembre, furibonde depuis l'île de la Barbade jusqu'à Jacmel en Haïti, ou bien encore Santiago de Cuba, où ma mère, ô incertain de la rumeur, aurait fini ses jours en sainte femme. À ce qu'il paraît, un petit hôtel honore sa mémoire parmi les divinités féminines du vaudou, à la droite d'Erzuli, je présume, celle dont la belleté est un défi à l'arc-en-ciel. Pourtant, elle s'appelait en toute simplicité Carmen Conchita Alvarez, n'ayant jamais voulu, en dépit de 4 mariages, contractés à la vivement dépêchée, il est vrai, brocantée de papiers d'identité. Je me souviens d'elle si fière qui s'en allait, proclamant sur les ports et les places publiques « Je suis tout entière dans mon nom, je suis mon nom. Avilissez mon corps, enfermez-moi dans vos geôles fétides, accusez-moi de tous les péchés véniels et mortels de la terre, mais ne touchez pas à ce qui me vient des royaumes de Castille et d'Aragon. » C'est que ma mère, quand son négoce de pacotille donnait des signes d'essoufflement, vendait son devant au plus offrant. Ce qui ne veut pas dire au premier venu, non. La bouche pleine de morgue, les poings sempiternellement fichés sur les hanches, tout en supportant, sans broncher les avanies de bourgeois en goguette qui, une fois satisfaits, lui éructaient au beau mi-temps de la figure. Hors de ma vue, négresse noire comme hier soir. Où a-t-on jamais vu des créatures aussi démoniaques que toi dans la blanche Espagne? Il est vrai, par contre, que mon nom à moi est Céline Alvarez Barr, et que moi aussi, je l'habite tout entier. Chacun des mots qui le composent est une histoire. Celle de mes aïeux d'abord, honneur et respect sur leur tête. Tous, quels qu'ils soient. Celle de l'archipel ensuite, où toutes les nations de la terre se sont ruées. La mienne enfin, mon histoire faite de drivailles, d'errances, d'espoirs irraisonnés, de déceptions sans moment. Je n'ai eu cesse de te conter tout cela, pauvre chère Adèle, n'ayant jamais désespéré qu'un jour la raison se déciderait à regagner ton esprit, y chassant du même coup les miasmes de cette funeste passion qui le dévorait. Je n'étais pas cru une miette de seconde lorsque, t'ayant recueilli, errant dans une ruelle du port de Bridgetown, en l'île de Barbade, tu m'as déclaré avoir pour père le plus grand poète de ce pays, au contour pour moi irréel qu'est la France. Haillonneuse, maigre jusqu'à l'os, tremblotante des lèvres et des mains, un feu inconnu brillait dans le grain de tes yeux qui m'a irrésistiblement attiré vers toi, spectre égaré en plein jour. La foule s'esclaffait, te voltigeait des chapelets de moquerie dans cet anglais rauque de la Barbade qu'on affirme hérité des premiers colons écossais. Indifférente à ces cris aéris, tu tournevirais et tournevirais, bras à l'horizontale dans ce qui te restait de vêture, une robe de mariée 100 fois rapiestée, mais incroyable, plus qu'incroyable, immaculée ainsi qu'un incongru manteau d'hiver. Et tout cela baillait l'impression que tu étais sur le point de prendre ton envol. Flap! Il était midi, heure préférée du diable sous le soleil raide des îles, et le spectacle que tu offrais était fascinant. Je ne suis pas la pauvresse que vous croyez, ladies and gentlemen, ressassais-tu, le coin des lèvres dégoulinant d'une bave mauvaise. Je ne suis pas non plus ni une pécheresse condamnée à l'exil perpétuel, ni une de ces orphelines brusquement happées par le dénantissement. Ce qui rassure quant à leur humanité vos faces de nègres hilars. Vous qui n'aimez rien tant, n'est-ce pas, que de voir la race supérieure chuter de son piédestal. Je ne suis rien de tout cela. Je suis Adèle Hugo, la fille du plus éminent versificateur de l'univers. Celui dont on chuchote les poèmes dans les plus humbles chaumières comme dans les cours royales. Celui dont tous les marins du monde égrènent en leur fort intérieur l'océanonox chaque fois qu'ils prennent la mer. 2 nègres se gourmaient pour ta personne. 2 nègres chargés d'enrageaison. 2 chiens qui éructent.